Tripura. Next, I would like to request Ms. Roshanara Begum from Sylhet, Bangladesh, to give a brief account on Manipuri Muslims, Maitai Pangal of Bangladesh. Ngasigi conference da lakpa ahalamal isi naw punamapu assalamu alaikum. Ay Bangladesh ki Muluibazar district ki Komalganj thana gi Kunagaw hairiba khuldu ki ningonni aigi chani pani ni ahanjina social work da masters tami atombana CSC tami honors third year da angang singi mapana police officer ni aina bu sum sering iba ai housewife ni sering iba paba sum rak mak ta tauje pok charak padagi taran lai ba ipugi mafam Manipuri ima lebak ama nungsiba phajawa lebak ama leyaina aduda lakning bagi mitailone kari haiba tare sopno yengi lakpagi ado ngasi organizer singna nasi ki conference ki baton thabirana lakpasi aigi sopno purona mani jamna harau jare lonmaku dhannobad adugi tamakta Bangladesh ta pangan gi masing se jamna leite hairagasu 64 district ta only for Bangladesh ki Muluibazar district ta pangan kunni thoi khak tari aduda 2010 da adum shumari onujai Bangladesh ta mi lising tarali rame adubu honjikti khar helani lising tarani thoirom oiranain khali ikhoi Bangladesh ki education jamna honji chawkhatle andedi chakri dusu jamna chawkhatle anje angang sing school college varsity medical college ta tamba jame honji ki generation ki angang sing aduga chakri su jamna tawri Bangladesh ki mapan dusu chakri lei loina mapan da thabak tawbu mi su jame Bangladesh ta aduga ikhoi gi MBBS doctor haiba andedi ate chakri su mayam professor engineer police BDR army dadi masing jamna leire larik lai su da su ikhoi gi Bangladesh ki pangan na oiba madrasa pangan na tamba pangan na lingba madrasa mari manga suna lei pangan na ta lingba school high school am su lei larik lai su da jam chawkhatle alampi na na wai taraga harauni je ikhoi gi result su sumai phai ikhoi pangan gi angang singna metric parikha thabagi matam sida teacher singsina pangan bishesh kore pangan teacher na jamna luna phajana gurutto sohakare mohoibu takpi aduna result su jamna phai ikhoi pangan Tetoigaw school si ikhoina muloto ikhoina tamakpi school si chahi gudingi result jamna phai angang singi metric parikha si A+ phangi amphau fail leite adu ikhoi mayangi lamdam da leiraga su mayanga ikhoi ga sompor ko si relation si jamna nungsi na nonglo na le ikhoi bu tuhatpa tahatpa mayang na usittaba si tawde ikhoi jamna nungai na phajana mayanga marup kumaina ichinaw kumaina phajana tina dana le ikhoi bu jamna channa tawbi mayang na aduga bishesh kore ikhoi gi district ta ikhoi pangan na dum khar hena chawkhatana le ikhoi mayang dagi ikhoi gi harau ba kumai culture ba ikhoi gi pangan gi anondo utshop haibasi Eid ani lei prithvi gi maham punamak ta pangan na kasar da Manipur da te mafam da jebhabe ikhoi pangan gi culture palon to basi kasu different leite ikhoi Bangladesh pangan su duman tawi Eid ani makta kurbani tauba Eid kurbani tauba sha in thokpa lonmaka phajana share tauba ruja itlaiga tal hoba jam shuba adedi phi shubai din adusingdo adayam kana koina ba chatna ba thautal maroital hoba chegaital hoba chamina ba koimina ba phajana nungsi nonglona tawi
nuhong khongdong thoega su sagai na thabuk pangbi ba asigi phifam sim choi khoi jamna nungai mane nungsi na phajana tina tan lei sagai na thabak su ba la dai thok ba hal singna angang singna phida khumjan ba adai di challe lega kana thongmi na ba phajana adugo chammi na ba phajana asigi sima discipline da phajana ikhoi sagai singsina jamna pangi adubu hanjiga mkhana kitna develop oire e oi babudi CR table da su pijaba aina khulaibamni ikhoi ipai bu ai khulaibamni ngoni ikhoi ipai bu di Joinogor Kasargi Joinogor gini ai gi ipai maming Muhammad Nasiruddin kawi mahak lei khitre khulaibam sagai ni indom cha marsu ya ki somporko de ya indom cha thoi mahak na bu khula aribam ni ai ima hoi sagai si aribam ni sagai singsi khoi Bangladesh to susumai na aribam khulaibam khunja sajabam de di sajabam mai su lei adumana lei sum India da jala iriba karise Bangladesh ta su sum adumana sum lei adani khoi nane harau kumai sidai khoi aduni it ani shobe barat shobe kodor adai ni hong khongdong thokpa adai di adu singdu sum phajana loina siar to edu poila boisa aina Bengali Hindu Muslim mitai pangan loin makna punna si onusthan sima phajana palon tawi hanji poila boisa si jam chauna tawne ba jamna anuba chahi anuba changbagi asima aduga nahak hoina taraga jamna haraguni je ikhoi panganda Tripura da haji inawam na hairamba warisi nungai te tabada je sumana mi jamde lailai suda jamna karini an hase tuki ikhoi Bangladesh ki di yam kana mana haipasigi ekdom biporit ni ikhoi Bangladesh ki ningol singsi nupi singsina nipa de gi ni hele lai suda jamna aduga jamna chawkhat pagi wari ni nahak hoi nungai ni khoi gi nupi singsina larik hei ba singsina bu jamna job to nare ama phau phamman leitre nipa ga khwangje laktana honare je karak maina chawkhasi phamman leiba si thokte ko aina nupi singsina larik thabak to da ba singsina job to da ba housewife singsina bu jumda phamana macha masu mawa office ta kahal harega songsar gi thabak loirega time khitang phangbasida karamaina lupa paisa sembajani phaman leiba jade ko ana khwanje laktana salli loi ba el ngano loi ba adedi amakana phi saba jamne phi ron sari saba phidup saba phanik saba hotna dana time se ama phau manghan de harsini jamna thabak sudana hone aduna jamna adu amakana na hakoi su nungai ni khoi nari sadhinata aina hapsinu pibu sadhinata jamne pire Bangladesh da ikhoi Bangladesh ki pradhan mantri su step ahum sure mana kadi orisi aduna ikhoi amakana ikhoi gi family imda ge ikhoi Bangladesh te ikhoi yamba singna ahalamal singna ikhoi animak pu nupi ta leadership orne chatlu desam da kai tawren ayam nokchan dori min hoibu moi pangan loina ikhoi family imta ni chatlu aina mane sahos pirana ikhoi bu thare ikhoi ichina mane indam chabu ga ibuga ado arang dei su thunga badagi ikhoi bu aduk phajana somman pirina aduk phajana ikhoi bu thammise asi ikhoi gi mane jamna chauba pha mane pawa mane phangba asi I basi kobita I basi aina bu all Manipuri Muslim pangangi nupi singsibu jagorun mane kaito beda makta I bani ya isana Bengali ga I ba aigi sereng nungai ba nangbu phangning bana taw thare marup loina khamnai draba ichel da ungam gumna hingba masung sibagi tamchiraba kumai dasu ningai dana leire mahakti pukning lupna achet pa mari punamak thadoktuna atya khet na wang na manglan puraduna paigani karamba matamda masa sagal sing sandokladuna sangban na ba atya gi uchek na paibagum mitchana ani da mahakki manglan kaya eksinduna kagani chingdon da kaidongai thamoi ga singnana isida loijer assalamu alaikum. Thank you so much, Miss Roshanara Begum from Bangladesh.
Bangladesh leba koi maitei pangal gi matang da yam phazana libi gre wari yoina nungai ta bada